Thaina mamangaigi matam amada Samu kauba Huranbagi luchingba ama leirami. Makhoigi Huranbagi khutpu asi maming yamna chatlami. Laibak adugi ningthau phawwana Huranba khutpu adubu kirami. Samu Makok yamna leirami. Samugi nupigi mamingna Thambal haina kaurami. Thambaldi Huranbagi thabak asi kaya pamlamde. Aduna mapuroibada Huranbagi thabak asi tawdanaba haiduna hairami. Adubu Samuna yaramdi. Samugi nupi Thambalsu tha leplami. Samu macha phangadauri tabada yamna haraurami. Thambalna mapuroibada asumna hairami. Nupa haujiti nahaksu mapa haibado oigedorabadina Huranbagi thabak ase tokpiro. Nanai nupidi warabasu wana achumba lambida chatuna sen tanmana hena pamjai. Nupi hekta tokpa yaba natteni. Aikhoi sagai nate loina Huranba uirei. Aine Huranba singi luchingbo base aigi laiwai khraba ipa ipu mayamna harauramgadoribani. Nupa migi mapot maran huralaga kaidonungdasu nungaiba ngamloi. Isage asengba iralna nungaibado madu oina pami. Nupi nangse wa thongna ngangkhrida pharise ngaihak patharam ai mayamga wa khanagadabani. Ase haiduna samudu thokirami. Thambalsu pathaduna leirami. Laikai adugi mising adu Samugi khutpuna otpa naiba tawrami. Ina khunba singdi makhoigi areiba sanalupa sing adu yumda amata thamlamde. Kom tawduna areiba sanalupa sing adu thamnarami. Laibak adugi praja sing adu adugi matik wanarami. Samugi khutpuna mi kaya amasu mga kaktuna hatlami. Ahal kharana asumna wari sari. Ahal amana Aidi laibak asida leibu lainingdreda. Samugi khutpuna laibak asida tawningmata tawduna leiri. Ina khunba imungdagi hendokdana nongmagi chara talaga hingjariba imungsingdagi phawba dab tawduna sel lawba hawri. Ahal amana amo aina ngaklibadi atay nate. Hawjik phawba aikhoigi iningthawna Huranba khutpudugi mathakta karisu tawduna leiribasini aina ngaklibadi. Aikhoigi iningthawsu Huranba khutpudubu phanaba hotnadabadi nate. Huranba khutpudugi luchingba Samudo lawsing yamna lei. Thangting khulaisu yamna hai hain hai. Ningthawgi lami phanayam amasu Samugi makhutta sikhrabani. Khangdre laibak ase karam tawduino. Asomna ahansing adu makhoi masen wari sanarami. Laibak adugi ningthaw adugi maming Poireiton haina kaurami. Ningthaw Poireiton ni nupigi mamingna Yaibi haina kaurami. Ningthaw Poireiton si machasu yaujaramde. Mapangan su solami aduna Huranba khutpu adugi mathakta mana karisu tawba ngamdabani. Ningthaw Poireiton du makok yana sarami. Yaibisu mapuroiba ningthawgi manakta changaktuna. Iningthaw kaidawbirabage hakjanga ngambidrabo. Maharani ai kaisu tawde. Handak laibak asida Huranba khutpu amana satharakliba miyot minai karamna thingsige haina khalibani. Praja miyam pumba wabana loire. Aina pangan kalamlabadi ningthaw isamak yauduna Huranba khutpu aduga lamba tawronggadabani. Iningthaw kahina wakhan khanjinbiruno. Phatraba Huranba sing adubusu nongmadi isorna soidana dandi pigani. Ado iningthaw ima amaibi kabok leina aikhoini cha udribase unaba lai mungtang khurumse hai. Lai khurumbaduda iningthawsu yaugadabani haina haibiramido. Maharani lai khurumdunabu karibu kanadoino. Aidi thabo thajaraktreda. Asumna ningthawga Maharanigado wari sanarami. Asumna matam hawkhibana Thambalsu makum matha suraduna amaibi amana Thambalbu angang unarami. Thambandu machanupani poklami. Machanupa atomba adugi laibakta cha thunglami. Adubu Thambaldi angang anidu taibang phawalamlaga taibang pan thadokirami. Angang unabi amaibi adu angang anidu pamduna yamna nungaitana thorai. Amaibi aduna luchingba ichanupani phangli. Adubu mamadi kanba ngamhawdre. Samu magi nupi leitre tabada thamoi machetana kairami. Samu kappasu kaplami. Amaibi adudagi macha anidu lawduna pamlami. Huranba sing adugi marakta yamna khang haiba amaiba amasu yaurami. Amaiba adu yamna pakhatna.
Luchingba, angang asidi ajam angang nati. Malem asidagi fattababu manghanaba. Isorna tharakpani. Angang asine hingduna leirabadi aikoi soidina sirani. Aduna angang ase manghankrasi Luchingba. Samu khara sauna. Karino, nangna haribado. Mahak ase aigi chani. Luchingba, mahak ase Luchingbagi cha oirabaso aikoigi yeknaba soidina oirakani. Luchingbagi cha ahal asidi aikoin toriba thabak asida chanagani. Aduga Luchingbagi cha to masidi aikoi mayambo hatnaba taibang sema mapu mahakna tharakpani. Asumna mising aduna atomba adubo hatokhinaba hairami. Mayamna haimanbaduda samu machanupa tomba adubo pamduna umangda laklami. Aibo angang asibo hatladrani. Angang asina hingduna leirabadi aikoi soidana siragani. Ipagi bungo nang ipabu waroganu ko. Asi hairaga machagi laibakta nungsina chupirami. Aina hipokpay jabo ikutmang nahatpa ay ngamloy. Aduna angang ase umang asida tanamlagi. Sa kay lagtuna angang asibo majinja oizakrani. Samu na angang adubo tamlamduna jatkirami. Angang adusu kanak kaplami. Tanja aduda ningthausu manay kharaga umang aduda laklami. Uzaw amagi makhongda angang amakaptuna layribadu ubada ningthau thuna angang adugi manakta changsinduna angang adubu pamlami. Ningthau na kanagi machabu oirigaba umang asida hundoktuna thamlamlibasibo makhoigi mama mapadusu angakpani. Asung nungsikraba angang ase umang asida hundoktuna thanamba ngamlibasibo angang ase konungda puduna ay halagi. Asumna ningthausu angang adubu puduna konungda halaklami. Maharani su ningthaubu halakpa ngaiduna leirami. Ningthauna angang amapamduna changakpadu ubada yamna ngakna. Iningthau, angang adubu kanano? Kanagi machano? Konung asida kari marangi pubiraklibano? Maharani, aina umang pauduna lakpada. Umang manungda angang kapagi makhon tarakpani. Aina yenglubada uzaw amagi makhongda angang ase kaptuna lairama thainabadagi konungda purakpani. Iningthau, angang ado ayamuk tapamgi. Ningthau na angang ado maharani da pirami. Maharani angang ado pamduna angang ado bunungsina yengduna. Iningthau, angang asidi masakpu onthona nusikreda. Angang asigi mama mapana angang asibo amuk thiba laklabadi karaman tawgani. Maharani, angang asibo thiba kanasu laklaroy. Mama mapa aduna angang asibo nungsirabadi thenglaba ahing asida angang asibo umangda thanamloy. Adudi iningthau ngasidagi angang ase icha sakna yoklase. Maharani na haribaduda ningthausu yarami. Ningthauga maharani gana angang adubu masa sakna yoklami. Ningthauga maharani gana angang adugi maming pari haina kaurami. Akhang ahaisingna Rajkumar paribu ubada asumna hainarami. Rajkumar pari ase araiba angang nate. Malay masidagi fattababu manghannaba taibang sema mapu mahakna thabirakpani. Asumna matamna sum haukhibana Rajkumar pari so chawrakli. Rajkumar pari Rajkumar ama oibagi langi khuchu khulai matik chana hairami. Mapangal so yamna kalami. Ningthaudi majanupagi matau aduda haraujarami. Laibak adugi miyoi khara ningthaubu unaba laklami. Ningthaubu unaba lakliba miyoising adugi maraktagi ahal oiraba nupa amana makut ani lonaduna asumna hairami. Iningthau, aikoina iningthauda karakadaba hanak chahi loipot asimatadi iningthauna laubirano. Maramdo ningthau aingonda hayuni. Iningthau, fatraba samugi khutpuna aikoina wana thazaba mahi marong pumba loina mai thadokpiramle. Mantrina, ahal aikoigi loipoti soiba yaroi. Mantri, nangi wado amukta ngaiko. Ningthau laklibasing aduda yengduna. Ningthau aina handaki chaye simagi loipot ngakpirabani. Lakliba mayam adu yamna haraunarami. Iningthauna yaifare. Iningthauna yaifare. Asumna laurami. Lakliba miyoising adu su chatkirami. Mantrina, iningthau handak chahi loipot ase laudrabadi kononggi sanalupa mayeng tarakanido. Iningthau loipot tangkai ama ngakpirabaso tangkai amadi laubana phanido iningthau. Mantri,
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯗ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ, ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯁꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯃꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯄꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯨ, ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ, ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Lanmi khara samu amadi magi khupu adu puthorai. Rajkumar parina samu amadi magi khupusing adubu mangang kaktuna hatlami. Samu hatpaduda laibak praja miyam adu aduki matik haraunarami. Sathaubasu mapabu Rajkumar parina mangang kaktuna hatle haibagi pau tarami. Pau adu tabada sathauba yamna sauninglami. Sathauba mathanta wasakjarami. Rajkumar paribusu aigi pabu mangang kaktuna hatkibadugumna hatkani. Laibaktu matam kharadi ingna chikna santi leina palami. Ningthauna machanupa Rajkumar paribu thangnaba laibaki ningthaugi machanupi Chanu henbiga luhonglami. Pariga Chanu henbiga nungsi chanana laiminarami. Matam kharagi tungda Chanu henbiga parigagi machanupa amaga nupi amaga phangjarami. Machanupa adugi mamingna khage matholami aduga machanupi adugi mingna saenbi haina tholami. Ikhang khanghaudana makhoigi laibak aduda huranba khupu amana praja miyambu kihan khanganduna sanalupa huranba hauраklami. Matam adu parina laibak adugi ningthau oirami. Mantrina iningthau hauji laibak asida huranba khupu amana praja miyamda kihan khanganduna sanalupa kaya ama munkibagi pau leiri. Mantri huranba khupu adubu hatnaba aikhoi sem saduna leirasi. Ningthaugi yathang matung inna huranba adubu phanaba lalong kaya silami. Numidangi matamda lanmi kharaga loinaduna huranmasing adubu phanaba chatkirami. Ningthau parina sathawbagi makok kaktuna hatlami. Madugi matung laibak aduda pot mangmagi pau takhidri. Matamna sum haukibana khagemaga saenbigasu chaurakli. Khagemadi masasu yamna solami. Pangmasu yamna panglami adubu saenbidi mathaunasu leirami lauksingsu yamna lei. Ningthau paridu yamna kanna naduna taibangpan thadokhirami. Laibak adugi ningthau leitrabanina laibak adugi ningthau khagemana oirami. Nongma khagemana magi lanmising loinaduna khun amada chatpada sakhangdaba khara thoraktuna ningthau khagemagi mangak kaktuna pukhirami. Aduga lanmising adusu hatlami. Madugi pau adu lanmi amana chelaktuna konung tamlami. Rajkumari aikhoigi iningthau adu masak khangdaba mi kharana mangak kaktuna pukhre. Lanmi adugi wadu tabada yamna ngakna saenbina aigi ibung ningthaugi mangak kaktuna pukhre haiba. Hayu lanmi aigi ibung karaida lehawi. Lanmi aduna ningthauna mangak yaudana taduna leiru mafam aduda Rajkumari bu puraklami. Rajkumari mabung ningthaugi oiramliba phibam adu ubada yamna kapjarami. Khagema ningthaugi mangak yaudra masadu konungda puraktuna aroiba mathau mangamsu pangthoklami. Chanu henbi adu naha oiriba machabu mihathina hatlamba aduda kaptuna imagi bungo nang imabu thadoktuna chatlabro imabu kana yengduna lehau haribano. Saenbina mamabu themjinlami. Konungda leiba ahal amana hairai iningthaugi makok kaktuna pukhribase ataina oiroi sathawbagi machanupa sanajawbana oigani. Saenbina ipo sathawba haibadi kanano sanajawbana karigi aigi ibungi mangak kaktuna pugadoribano. Ngasi phauba ibung ningthauna kanagi mafamdasu mangnaba tawraktri. Isu Rajkumari wari ase napa ningthauna hinglingi matamgini. Asi haiduna thokiba thodok pumba saenbida leirami. Sanajawba haribase sathawbagi machanupani. Matam aduda madi angang yamna oiri. Aduna napa ningthauna angang adubudi hatlamdabani. Haujekti sanajawbagisu huranba khupu ama semle haina tai. Iningthaugi manga kaklaga mapagi laman khumba mali. Aigi lanjadraba ibung ningthau manga kaktuna hatpagi laman machan anya soidana khumgani. Chanu henbi pakhatna imagi saenbi madu yade. Haujekti imagine haibada nang khakta ngairabani. Karigumma nangna nabung ningthaugumna khudong thiba thokhrabadi. Imadi kana yengduna hingani. Ima maharani nacha karisu tawroi. Ibung ningthaugi laman nachaina soidana singani. Rajkumari saenbidu mamana phana thinglabasu yaba kawba leiramdi. Saenbi konungdagi thoraktuna amanba phizon setuna sanajawbabu thiraklami. Umangda lakpada sanajawbaga thengnarami. Saenbina sanajawbabu khamlami.
Ibungbu mafam karaidagino? Najanbu ibungi nakta matam khara thambiyu. Najangini haibada hanna yengbada kanasu leitre. Sana jawba saenbigi masang matau phajabadu ubada mabu pamba phaurammi. Phare nangi kanasu leitre harabanina aikhoi loina duna chatlasi. Aduga karigumba nangna aingonda oidaba ngangna mathoklabadi nangi thawai mangani khangu. Saenbisu sana jawbana haribadu yarammi. Sana jawbana saenbibu makhoi leifam surung aduda puraklami. Atay huranmasing aduna Lujingba nupi macha sibu kanano karigidambang nupi sibu mafam asida puraklibano. Nupi macha sigini haibada hanna yengbada kanasu leitre hai. Aduna aikhoigi manakta leinaba puraklibani. Ngasidagi aikhoigi chana thaknaba thong thakpagi thabak pumba mana tawragani. Ibungna haiba thabak khudingmak ai loina tawjagi ibung. Adudi khutang boina ngasigidi nga thonglasi aikhoi nga khara lawrugi. Asi haiduna huranmasing aduna kaithian phambidagi nga munduna puraklaga thonglammi. Saenbi thong mathakpa yamna hairami. Nga adu phajana ama thonglaga nga ama tawrami aduga ironba amaga tawrami. Chak loiraduna thirami huranmasing aduga sana jawbagasu chak chaba changai. Huranba amana henjang manam kunung siside. Aidi manam se tabada chakpu khanglang lamai. Aidi charahi. Asi haraga chaktu chagi tawrabi. Sana jawbada nupa adubu khamlami huranmasing adusu sana jawbada ngakna yenglami. Aikhoi chaba yadri. Nupi si hana chara matungda aikhoi chagadabani. Sana jawba saenbida yengduna chakto nang hana chaw. Hoi chagi luchingba. Saenbi chaktu loina charami. Saenbina karisu tawdaba aduda sana jawbana mayam aduda chaba yabagi ayaba pirami. Luchingba yathang phanglabada huranmasing adu chak charami. Luchingba masu charami. Huranba amana onthongna hawkreda ichangi insang asidi. Asigumna hawa insangdi amukta su charaktre. Hawi nga thongmasina maron ama hawriba. Ironmasina maron ama hawriba. Makhoi mayamna ngangmadu taraga saenbidu momonok charami. Chaba thakpa loiduna pothaba changnakhre. Saenbina khalli Phatraba luchingba sana jawba nangbudi aina hatuna aigi bungi laman sodina khumkhigani. Asumna numit kharani hawkhirami. Sana jawbana su saenbibu nongma nongmagi nungsiba hengalaklami. Nongma saenbina umangda leithiduna leiringai sana jawbadu saenbigi manakta changaktuna asumna hairami. Saenbi ai ngasidi nangonda wa khara haigi. Haibiyo ibung kari wano. Saenbi ai nangmu nungsire. Aikhoi ani luhongasi saenbi. Saenbi ngaihak wakhan khanduna leirami. Ibungna haibiribado aigidi laibak yamna phabani. Aisu ibungna haibaduda yahajari. Sana jawbado harauna. Adudi ngasimo aikhoi luhongnasi saenbi. Ibung ngasimang luhongmadi ai pamde. Luhongba haibasidi numit aphaba yengduna hongneido. Ibung aduna numit aphaba mayenglaga luhongse ibung. Hoi phare ai numit aphaba mayenglaga luhongnaba tawragi. Asumna hainarami. Sana jawbana magi miyoising aduda saenbiga maga luhongnaba numit aphaba mayengo haiduna hairami. Asumna numit aphaba mayenglami. Adubu makhoi ani luhongdore hairabasu saenbina thongba chaktu saenbina hana chadriba makhai makhoisu charamdi. Saenbi chakhomda chak thongna wakhanda asumna khalami. Aina mafam asida laklibase ibung ningthau manga kaktuna hatkibagi laman khumba lakpani. Phatraba sana jawba aina nangbudi tarai na hatloi. Makhoigi chanaba sida tumnaba hidak haplagi. Makhoi nungaina tumduna leiringai aini pangthokningni thabak ase pangthok horagi. Saenbina chanabaduda tumnaba hidaksu haplammi. Saenbidu chak loiduna mayam chanaba chaktu thirami. Makhoisu chaktu chaba changai. Saenbi chana thaknabase nang hana charo aduga aikhoi mu charagi. Saenbi yam nungaitana asumna hairai. Ibung ai luhongbase ngamjaroi. Saenbigi wadu tabada sana jawbado ngakna. Karigino saenbi. Ibungga aigi luhonggadarabasi phawba
Ibungna aibu thajabiri. Ai ngasimak mafam asidagi chaikragi. Sana jauba ipapa khatna. Nate sayenbe. Nang mafam ase thadokutuna chaikhiganu. Ngasidagi nangna nungairode thabak amata ai tawre. Mayam chak chaba horo. Sana jauba na dumna hek haibaga mayam adu chak chaba haunarami. Sana jauba su chak tu charami. Chak tokpaga makhoi sing adu yamna tumninglami. Mafam aduda loina tumkhirami. Sa ANB na mi sing adu makhong makhut loina punsilami. Konungdagi lami maya ama kauduna makhoi sing adubo konungda puraklami. Maharani Chanu lembi machanupibu ubada yamna haraurami. Imagi bema nahang karisu tawdabra. Ai kaisu tawdiye. Ibung ningthauwa hatkiba mara leba mioi sing ado nachana phaduna pujaraklabani. Sa ANB lanmi amada onsinduna nakhoi khara laibak simba thungna sagon paujin chalo. Laibak asigi ningthau khage mabu hatkiba phatraba sana jawbagi khupu phari hayeng ase miyagi mamangda manga kaktuna hatkani haina sagon paujin chalo. Lanmi amana phagani Rajkumari. Lanmi sing adusu Rajkumari na haibagi matung ina laibak simba thungna sagon paujin chatlami. Laibak aduda lairiba miyam adusu hayeng ase laibak aduda kumhai leibagum yengma chase haiduna hainarami. Sana jawna mikap tholakpada kaisum sanda lairambadudha pungangaklami. Sana jawbana magi mising adu hagdoklami. Makoisu mafam asida matau karamna lairamlibano khanbada yamna ngaklami. Tanja aduda sa ANB adu Rajkumari ama oibagi matik jaba phizona laitengduna kaisum sang aduda laklami. Sana jawba sa ANB bu ubada yamna ngaklami. Sa ANB na aihak ase laibak asigi Rajkumari ni. Rajkumari sa ANB ni. Ibung ningthaugi laman singnaba nangida chakthongbi oina leirakhibani. Ngasigi ahing asina nakhoigi aroiba ahingni. Hayengdi nakhoibo miya mamangda puthoktuna nangakaktuna hatkani. Asi haramlaga Rajkumari sa ANB du chatkirami. Sana jawbadu mafam asida karamna nanthoksige haina khalami. Adubo mafam adudagi nanthokutuna chenaba upai leiramdi. Numit adu hauki. Lanmi mayamna sana jawba amadi magi khupudu miya mamangda puthoktuna mangakaktuna hatlami. Rajkumari sa ANB gi lausing laibagi pawasi thangnaba laibaki Rajkumar thaubana tarami. Thaubana Rajkumari sa ANB gi masak udringai Rajkumari sa ANB bu nungsirami. Mapa ningthauda Rajkumari sa ANB bu hainabirunaba haijarami. Ningthaunasu yaraduna sa ANB gi laibakta laktuna Maharani Chanu henbida hairami. Rajkumar thauba mating mathawna yamna leiba Rajkumar ama oirami aduna Maharani Chanu henbina su yarami. Asumna numit afaba mayengduna Rajkumar thaubaga Rajkumari sa ANB ga luhongbirami. Luhongba loiraba matung thaubana laibak adugi ningthau oirami aduga sa ANB na laibak adugi Maharani oiduna praja miyamgi seba tawduna nungaina pankhirami. Thaubaga sa ANB ga su yamna nungsinarami.